Ok, señores, estamos haciendo un pequeño video desde las instalaciones aquí de taller que estamos dando clases en Riverdale. Estamos aquí trabajando con una 2012 Chevrolet Pica 2500 Heavy Duty. El problema es el siguiente: la traen porque no da marcha, pero tenemos estos códigos: pérdida de comunicación. Ok, tenemos esos códigos. Ahora, esta camioneta ya le hemos aquí revisado un poco, aquí con los muchachones. Y pásame otro multímetro por ahí, otro multímetro que no estén usando. Y en la red CAN vamos a medir resistencia en el pin 6 y en el pin 14. Ok, y lo único que tenemos son 123 ohmios. Acuérdense de esto, muchachones. Estamos hablando nosotros de que tenemos que aquí en el pin 6 y 14 tengo que ver 60 ohmios. Una resistencia se encuentra albergada en la PCM y la otra debajo del chasis en el alambrado. Entonces, ¿está desconectada la computadora ahí, muchachos? Totalmente. Ok, entonces seguimos igual, miren, 123. Lo que vamos a hacer es revisar la resistencia, pero en el conector directamente de la PCM, para ver si ahí observo lo mismo, 123 ohmios. Ok, ya que esta camioneta no da marcha y no se comunica con la PCM. Ok, entonces, no, todavía no se, vamos a decir eso. Entonces aquí los muchachos ya están tratando de encontrar los pins correspondientes del resistor de la computadora. Recuerden, hoy en día, muchachones, hoy en día ya no es de que me llevan un carro, no da marcha, es el starter, es el relay, es el fusiblito, no. Ok. Tenemos aquí déjame ver tu playera. No, volteate. Aquí tenemos J&N Transmission Auto Repair 678-961-7209. Aquí estamos dando servicios de transmisiones. Acá tenemos también otro transmisionista, Kiro Transmission 404-964-6680. Estamos en el área de Riverdale, señores. Ahí, si ustedes quieren por ahí algún trabajo de cambio de riñones, de hígados, aquí también los hacen. Así que estos muchachos están pesados, muchachones. De las pocas, bueno, hemos tenido más de un mes aquí de clases, aquí en el área de Riverdale, y les soy honesto, guys, han metido una cantidad de carros de redes de comunicación que no se imaginan. Okay, muchos problemas que no he grabado, otros pues sí los alcanzo a grabar. Ajá, es un tan y tan en black, 29 y 43. Ajá, tan en black. Entonces, ese es el resistor que estamos nosotros buscando. El motor es un 6.0 litros, no es de diésel. Así que vamos a buscar si esa resistencia está normal en la computadora directamente y en el conector también. Ver si tenemos los 120 y tantos. Brown es café. Tan es color marrón, como color te fuiste a la playa y te quemaste. Cremita. Café con negrito. Ajá, son iguales. Tan. Ajá. Ahí están. Ok, entonces a esos dos mídanle resistencia. Ahí tenemos al ingeniero Alberto. Hoy nomás, dice que le digan el papirrín. Sí, como ayer, ¿cómo le traes al otro señor? Al chulo. Al chulo, ¿no ves? No, aquí hay puro apodo bélico. El papirrín, el chulo, el guapo y no sé qué. El 1000% guapo. Está como los tres amigos del señor guapo. Ándale. Ok, mientras su compañero encuentra ese resistor, regresamos.
Ok, chato, estamos aquí con el técnico Armando. Él está haciendo la medición de ohmiaje aquí directamente en la computadora. Y sí tiene ohmiaje en la computadora, miren, 121 ohmios. Por lo tanto, se va a sospechar entonces que es problema de alambrado. ¿Y acá? ¿Cómo andamos? No, estoy probando el Estoy otro. buscando el otro. Si es el azul, es el más chiquito. ¿Ya te cambiaste? Uno sí hubo continuidad entonces. Sí. En el café. A ver, pero Armando ya tiene ubicado ahí los pins que son. ¿Cuál es? Estos dos de aquí debajo. 43, Entonces te va a ir así. 29. Entonces este y este. Ahí. Ok, a ver, ¿revisan resistencia entonces? Sí, es este café con Con negro. café con negro y un Y café, café, solo. ok, exactamente. Sale, póngale resistencia ahí. Porque esa computadora se está salvando, ¿eh? Sí tiene 120 ohmios. Sí los trae. Estamos viendo el computador. Pero lo que está chequeando. A ver, mídalo bien. Agárrame el conector ahí ahora. No se pongan nerviosos, muchachos. Y yo tranquilo y quedan heridos. Exactamente. Ahora sí. Ya hay un problema en el alambrado, guys. Tenemos 30.000 ohmios en ese circuito, miren. Kilo ohmios. KO. Por eso, ok. Perfecto. Deberíamos Entonces, tener 60 aquí. 60, no, 120. 120. ¿Ok? Ahora, si conectan la computadora y ahí mismo por la parte de atrás del conector revisan resistencia, quiero ver cuánto les va a dar esa computadora. Ese puro conector, no necesitan conectar toda. Eso. A ver, solo dos. Pero por la parte de atrás, ¿eh? Eso atrás. Eso, ya lo veré. Ponga esta atrás de una vez. Eso, conéctalo como va. Para marcar los de perdida, los pines. Debería haberlo marcado. Ya No está tengo marcado. los dos marcadores que pintamos las partes. Se miran bien amarillo. ¿Sí está entrando bien o está entrando medio No metro? me vas a dejar este. Ahí, ahí. Dale para allá. Ahí. Esos dos. Estos Los dos dos de abajo. Estos dos son. Ahí está marcada la computadora, yo le puse una X. Ok. Son esos dos. Ahí debe de marcar. No, pero que haga bien clic ese conector. O no se puede. no me deja. Ok, entonces está bien. Es Ok. que sí, tendrá que apoyar los alambres entonces. Por ahí debe de ir marcado. Está casi dentro. Todo. Entonces hay que poner las agujas lo mejor que se pueda. Ponte estos y póngale ahorita mejor estos. Al parecer. Sí, vámonos recio. 130. Ok. 1326. Cableado. No es cableado. Porque sola la pura computadora 121. está dando 121. Acuérdense, cuando está dando resistencias demasiadas altas, hay problemas con el alambrado. Mi pregunta ahora es, ¿dónde está el splice de esta red? So, tenemos que buscarlo para rastrear ese cableado donde está interrumpido. Ok, muchachos, entonces tenemos aquí que la PCM sí tiene una buena resistencia, pero cuando revisamos del cableado hacia atrás hay una altísima resistencia. Pues resulta que el bypass lo hace la transmisión, ya que la transmisión alberga la computadora de la misma. Entonces, ya los muchachos están ahí revisando el conector y al parecer no tiene el laqueador, el seguro, y hay demasiado aceite ahí. ¿Ok? Entonces, ¿qué vamos a hacer aquí? Vamos a agarrar el pin 14 y 13 y 10 y 11 para ver cuál de estos dos pares va hacia la computadora y cuál va hacia el Vari Control Module. ¿Ok? Ya que tenemos el motor 6.0, si fuera el 6.6 fuera de diésel, no tenemos de diésel, este es de gasolina. Entonces seguimos todo esto hasta llegar a este corchete de aquí. ¿Ok? Entonces, esta transmisión no es de 4 velocidades, esta transmisión es de 6. Por lo tanto, estamos aquí, atorados ahorita. ¿Ok? Ok, chatos, estamos aquí debajo de la transmisión haciendo el chequeo de las resistencias. Ahí tenemos el primero, 120 ohmios. Cámbialo al siguiente par.
Al parecer, los muchachos aquí están reportándome que no estaba bien haciendo contacto ese conector y que no tenía, creo, el seguro o algo así. Ahorita vamos a ver qué show. Pero aquí se van a repartir ambos de 120. Miren, ahí está el otro. ¿Ok? Entonces quiere decir que en estos cables trenzados, café con negro y café sólido, en este caso tan, sí está bien nuestra resistencia. Entonces hay que conectarlo para atrás, ese conector de la transmisión, chatos. Bien conectados, ¿ok? Y ahí tiene que dar marcha eso, guys. Ok. Sí, ahí puede dar, ya solo sí. Entonces, les explico más aquí, guys. Miren. Estamos aquí en la computadora de la transmisión. Se desconecta. Tenemos un resistor que va a la PCM. Me da 120. Y tenemos este otro resistor que al final del día va a acabar aquí. ¿Ok? Entonces ya seguimos todo este circuito. Seguimos también el tipo de RPO que está utilizando. Esta es una transmisión de 6 velocidades, 4x4, motor 6.0 litros y tenemos el 2500 Heavy Duty, ¿ok? Entonces, al parecer, problema resuelto, al parecer. Conector flojo, ¿ok? Ya está conectado. Bien conectado. A ver, Alberto, nada más ábrete el ignition switch. Oh, ok, güey, sí, cierto. Resistencia acá. 120 todavía. Ah, no me digas eso. No me digas eso. Seguimos entonces con problemas. Chihuahua, si había cantado victoria tan temprano. Ok, no hay problema. Pues sí están conectados los 3 conectores. Nomás había 2, ¿no, compa? Nomás con uno, ¿verdad? No, porque a lo mejor puede ser el bypass en otro. Conéctate normal a la computadora. Ok, guys. Seguimos viendo 123, pero abajo había un problema. Ok. So ya vamos avanzándolo. Ok. Vamos a ver aquí dónde más podemos. Alberto, ¿sabes qué? Desconéctate el conector de la resistencia y chécame resistencia desde ese conector de ahí de la computadora. Quiero ver que pase por la transmisión. No vaya a ser que los pins sean el problema. ¿Ok? Que no es de que sea el conector, que sean los pins de la transmisión. No vayan a estar doblados o algo, no lo sé. No se miran dañados, pero ahí. Sí. O que internamente la transmisión ya no haga el bypass. No, si el TCM está malo, no lo va a hacer. Exactamente, pues te digo, o sea. Chécate la resistencia desde ahí. ¿En qué cavidad? Donde estaban chequeando la resistencia. Ahí en la computadora. So, ya está conectada la PCM, la TCM, Transmission Control Module. Recuerden, cuando chequen resistencia, no tienen que haber 2 multímetros conectados, ¿eh? Ya quitamos el de allá. Ay, criatura. No va a servir ese módulo de la transmisión, guys. No, espérame. Ok, a ver. Ponte la resistencia otra vez ahí. Tenemos ahora 3500 ohmios. Ok, 3500 ohmios. Ok. ¿Cambió el valor o era igual? No recuerdo. Casi igual. Bueno, ok. Entonces, ahora sí van a tener que chequear resistencia de conector a conector. Ok, para descartar. Pero ¿sabes qué? No tiene caso chequear resistencia. Porque sí nos dio 120 ohmios en ambos lados del conector. O sea, en ambos pares. Exactamente. Entonces, vamos a hacer un bypass. Acá, véngase. Yo les voy a decir dónde van a hacer el bypass. Vénganse para acá. Aquí. Ok. A pesar de que este conector estaba flojo, guys, vamos a hacer bypass 13 con 11 y 14 con 10. Chequen en su diagrama que les imprimí. Aquí. Aquí está. Aquí está. 13 con 11. Ok. 13 con 11 y 14 con 10. O sea, aquí así y aquí así. Utilicen 2 cables puentes.
en el conector. Van a desenchufar ese conector de la transmisión y van a puentear 13 con 11 y 14 con 10. Haciendo ese puente, tenemos que tener en el Data Link Connector 60 ohmios. Si tenemos 60 ohmios, no sirve el módulo de la transmisión. ¿Ok? 13 con 11 y el otro. 13 con 11 y 14 con 10. Que son tan en black, tan en black, tan en tan. ¿Ok? Sale, chatos. 2 cablecitos puentes nada más. Paper clips. ¿Nadie tiene paper clips? Paper clips. Ajá. Exactamente. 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 Eso es para evadir el corto posible que estamos sospechando de la TCM. Ahorita van a hacer el bypass los muchachones. Ya al parecer estamos casi condenando ya la computadora de la transmisión, chatos. Ahí está. A ver, ahí está, miren. Quítale el bypass. Una vez más, por favor. Póngalo. Ahí, ahora sí, ahí déjelo fijo si puede. Déjelo fijo y sálganse en todos. Entonces, ahí estamos, señores, ya. Ok, ya tenemos 60 ohmios en la red. Está conectada la computadora. Está el bypass hecho abajo en la transmisión. Así que conecten el escáner y abran el ignition switch así como está. Ahí está, señores. Ya aparece ¿quién? La PCM, pero sigue sin aparecer ¿quién? La transmisión. ¿Por qué? Porque conectada no se comunica. Ahora, esto va a ser extra. Quiero revisar la red CAN con el osciloscopio con la transmisión conectada. ¿Ok? Para ver si hay realmente un corto. ¿Por qué? No se está observando el resistor de la PCM a la hora que se conecta ¿quién? Entonces, si yo conecto la transmisión sin el bypass, desaparece motor y transmisión. Pero como ya la transmisión está en bypass, aquí esto está en bypass, entonces ya me aparece la PCM. ¿Ok, señores? Así que preguntas. ¿No se puede conectar la transmisión con el bypass por atrás? ¿Conectada? ¿No? De nada te va a servir si no sirve la transmisión. El módulo, más bien dicho. No, porque se está perdiendo esa transmisión de datos. ¿Ok? La comunicación con el parque. Exactamente, todo eso. O sea, no hay. Ahora, ubiquen el Starter Relay y denle marcha directa. Quiero ver, es más, ¿aparece en la pantalla del tablero la transmisión? No creo. ¿Ok? No aparece. Ok. A menos a que la conecte así con el bypass. No. Ok, guys. Ubiquen el Starter Relay en la caja de fusibles. Ubiquen el Starter Relay. Vamos a darle marcha directa. Ok. A ver si logra encender. Y si enciende, pues bingo. Powerproof, chatos, Powerproof. Ubíquenme en un Powerproof por ahí, por favor. No, eso no es. Run and Crank Relay. ¿Ese es, chato? ¿Seguro? ¿No es este de aquí? ¿Este que dice Starter? Power. No, este no es Power. Este es Starter Relay. Este de aquí. Aquí es crank. No. Tiene que decir Starter Relay. Déjame lo busco ya para salir bien de dudas. Pero regrésale ese relay, Alberto. Regrésale ese relay y hay que buscar el del Starter Relay.
Ya, tiene que elegir Starter Relay, Alberto. Starter Relay y le vamos a meter 12 voltios al pin 87. Pin 87, 12 voltios. La transmisión en parking y freno de emergencia, chatos. Transmisión en parking y freno de emergencia. Ahora sí. Con la aguja se va a quemar la aguja, So, háganlo. Acá abajo directo. No, quítale el Powerproof. Nada más ponle al 87 el Powerproof sin nada. Quiero ver que tenga tierra el Powerproof. ¿Por qué tiene positivo? Entonces no, ese es el pin. No va a ser. Va a estar al revés, entonces ese relay, Alberto. Alguien lo estuvo manoseando y lo puso al revés. A ver, ahí tiene que tener tierra. ¿Tierra? Sí. Ok, dale 12 voltios. No, es que... Ese. Sí, es que siempre las agujas van a hacer eso. Sí. No usen No, agujas. la aguja así. Lo que no cabe ahí. Consume mucho. Ok, entonces, Un cable. guys, abajo será mucho problema darle desde abajo marcha al cablecito delgadito del starter. Allá en la estada. Ajá, es mucho problema. Vamos a tratar. Vamos a tratar, A ver. Siempre las agujas van a hacer eso, que se van a quemar, siempre. Aguas ahí con el aceite nomás. Sale. A ver, vamos a ver ahí. Y eso ya no está abierto. Ah, ¿está el switch abierto? Sí. Ok, sí está bien. Dale. ¿Quita acá, patrón? No debe haber. ¿Otra vez? Ahora la pregunta del millón. Yo creo que sí está afectando ese módulo de la transmisión, guys. Pero tendríamos que ver si todavía tiene pulsos, más bien dicho, pulsos de inyección, pulso de chispa, que tenga la señal del crank, que tenga la señal del cam. No nos vamos a meter en ese problema ahorita. Ahorita lo que tiene usted que hacer es que conseguirse el módulo de la transmisión y programarlo. Para ver qué sigue. Para ver qué sigue. Ahorita ya no dio, ya la computadora ya hay comunicación. No, ya hay comunicación con la PCM. Ya hay. Pero no podemos seguir más allá por esto. De que no está puesta el módulo de la transmisión. Ahora, una vez que se ponga ese módulo, se va a tener que programar. Y se va a tener que revisar voltajes de allá abajo de la transmisión y tierra, si es que le entran tierras físicas de chasis y algún fusible de corriente, algo. Y ahora sí, volvemos a intentar el arranque. ¿Ok? Si arranca y no prende, entonces tendríamos que hacer un nuevo diagnóstico por qué no está encendiendo. Volvemos a lo mismo, falta de chispa, falta de inyección, falta de presión de combustible, crank, cam, no sé, 1000 cosas pueden ser. Pero el diagnóstico ya está dado. ¿Ok? Así que, chatos, si seguimos con esta camioneta, seguimos grabando. Y si no, el diagnóstico ya está dado. Módulo de la transmisión quemado. Ok, chatos. Ahora se aparece la transmisión, pero ¿qué fue lo que se hizo? Bueno, aquí don José nos hizo favor de prestarnos un módulo por ahí que tenía de repuesto. Oh, acá está, miren. ¿Ok? Este es otro todavía. Entonces, este es el módulo con el cual estamos nosotros navegando. Aquí está su conector. Aquí es donde entra el conector y donde se está haciendo el bypass. Entonces ya está otro de este por fuera ya conectado. Y pues ya aparece entonces la transmisión ahí. Entonces nuestro diagnóstico está más que confirmado. Se tiene que reemplazar ese módulo y programar. ¿Ok? Así que, chatos, hasta la próxima. Ok, señores, ya me había despedido, pero empecé como el cangrejo, del final al principio. Esto es lo que les debí de haber mostrado desde un principio, cómo estaba la red en corto. Pero al principio vimos que no daba los 60 ohmios, omití esto. Entonces le estoy haciendo una recreación de cómo llegó este vehículo. Chequen la red cómo fluctúa en 12 voltios. En el canal verde, que es el pin 14, y el canal 6, que es el amarillo, está igual en 12, pero no hay pulsaciones, miren.
Esto tiene que estar fluctuando entre 2.5 a 3.5 y entre 2.5 a 1.5. ¿Ok? Entonces, esto es una indicación de una red en corto. No puede haber pulsos de 2 a 12, ni quedarse fijo en 10 u 11 o 12 voltios. Esto es red CAN, no es red LIN, no es FlexRay, no es otro tipo de redes. Esto es CAN bus y esta red está en corto, aunque haya pulsaciones aquí en el breaker box. Esto no me indica nada, ¿ok? Así que ahí estamos, chatos. Ahí estamos.